5. It was 360 feet tall. 360 pies de alto. 33 feet in diameter. 33 pies de diámetro. And weighed over 6 million pounds. Y pesaba 6 millones de libras. We had 5 engines pushing us into space. Teníamos 5 motores empujándonos hacia el espacio. That produced 7.5 million pounds of power. Producía 7.5 millones de poder. It lifted off very slowly. Lo levantó todo muy suavecito. But vibrated from side to side. Pero poniendo de lado a lado. In the first 2 minutes and 40 seconds, we burned up 4.5 million pounds of fuel. Los primeros 2 minutos y 60 segundos quemamos 4.5 millones de gasolina. And so we were on our way to the moon. Estábamos listos para ir a la luna. And we turned our spaceship around. Y dimos la vuelta con nuestro cohete. It's about an hour after we left Earth orbit. Una hora después de que dejamos, estábamos ya en órbita. And into my window floated the most beautiful sight I'd ever seen. Y afuera de mi ventana se enseñó lo más hermoso que he visto en toda mi vida. I could see the whole circle of the Earth. Pude ver todo el círculo de la Tierra. It had 3 colors. Tenía 3 colores. The white are the clouds and the snow. Las blancos son la nieve y las nubes. The land was all brown. Toda la tierra era morena. And the oceans were crystal blue. Y el océano era azul cristal. And there was the earth just suspended in the blackness of space. Allí estaba la tierra suspendida en el lugar más negro que puede ver. It was breathtaking. Era realmente sorprendente. You couldn't see any civilization. No puedo ver ninguna civilización. Los Angeles was bare, but you couldn't see it. Los Angeles estaba allí, pero no podías ver a nadie. You could see the Sierra Nevadas. You could see podías ver la Sierra Nevada. Podías ver las montañas rocosas. You could see the Arctic Circle. Podías ver el círculo ártico. That was there, but you couldn't see any evidence of civilization. Pero no mirabas nada, ninguna evidencia de civilización. I wasn't a student of the Bible back then. Yo no era un estudiante de la Biblia en ese tiempo. When I became a believer, I started reading the Bible. Pero cuando me convertí, empecé a leer la Biblia. And I've discovered the Bible speaks the truth to us. Y descubrí que la Biblia habla verdad a nuestra vida. Not only about the nature of God. No solo acerca de la naturaleza de Dios. And how God loves us. Y que Dios nos ama. And how God wants us to live. Y que quiere que vivamos. But also about the physical universe. Pero también el universo físico que nos rodea. In the book of Isaiah, it says, when God made the earth. En el libro de Isaías dice, cuando Dios hizo la tierra. I'm sorry, this is in Job. When God made the earth. This is in Job. Cuando Dios hizo la tierra. He suspended it upon nothing. La suspendió sobre nada. It's just there. Ahí está. Held there by the word of God. Solamente parado por la palabra de Dios. And in Isaiah. Y en Isaías. Says God sits enthroned above the circle of the earth. Dice que Dios se sienta en un trono sobre el alrededor de la tierra. So if any of you believe that the earth is flat. Así que si alguno de ustedes cree que la tierra es plana. You're wrong. Está equivocado. I've seen it. It's a circle. Lo he visto. Es una esfera. Es una esfera. And that's what God says it is. Y ahí es lo que Dios dice que es también. And it looks exactly like he said. Y se ve como Dios lo dijo que es. So the Bible speaks the truth. Así es que la Biblia habla de verdad. Not only about the nature of God. No solo sobre la naturaleza de Dios. But about his universe that he pero created. Sobre su universo que él mismo creó. God spoke the universe into existence. Dios habló al universo en existencia. But I wasn't interested in the things of God. I was on the way to the moon. Pero yo no estaba interesado en las cosas de Dios. Yo iba a la luna. And so I was going to land on the moon. Así es que yo iba a aterrizar en la luna. And we had a lot of problems. Y teníamos un montón de problemas. But thanks to mission control, we did land on the moon. Pero gracias a los controles de la misión, aterrizamos en la luna. As you look at the moon from the earth, we were almost in the middle. Como usted mira la luna de aquí de la tierra, estábamos casi en la mitad. It was the mountains of the moon. Eran las montañas en la luna. If we landed on earth, it would be like landing in the top of the Rocky Mountains. Si hubiéramos aterrizado en la tierra, sería como aterrizar en el arriba
de las montañas rocosas. There was a big valley. Había un valle muy grande. With mountaintops on the left. Con montañas on the right. A la izquierda y en la derecha. And we were to explore this valley. E íbamos a explorar ese valle. And we were going to be there for 3 days. Y íbamos a estar ahí por 3 días. And we had 3 excursions outside. Y tuvimos 3 excursiones afuera. They gave us a car. Nos dieron una tarjeta. Called a Lunar Rover. Haciendo la pequeña rodante. Riding and driving on the moon was a real exciting experience. Manejando en la luna fue realmente algo excitante. Up on the moon with all my equipment on, I weighed 360 pounds. En la luna con mi equipo yo pesaba 360 libras. But up on the moon you only weigh 60 pounds. Pero ahí en la luna solo pesa unos 60 libras. The car weighed 80 pounds. El carro pesaba 80 libras. If you didn't like your parking place, you could pick it up and walk off with your car. Si no le gustaba su parqueadero, lo podía agarrar y moverlo. It was a lot of fun up on the moon. You felt like muy alegre todo. Me sentía fuerte. Strong man. Fuerte, hombre fuerte. It was a beautiful place. Fue un hermoso lugar. The moon is mostly gray in color. La luna es mayormente gris en color. Very rough, rolling. Muy difícil, desde montañas. Craters everywhere, rocks. Hay rocas en todos lugares. No life. No hay vida. It was covered with dust, very fine like powder. Estaba cubierta con polvo muy fino como talco. And everywhere you walked, you left your footprints. Y donde quiera que caminaba, dejaba sus huellas. Everywhere you drove, you left your tracks. Donde quiera que manejaba, dejaba sus huellas. You never worried about getting lost on the moon. Nunca estuvimos perdidos en la luna. All you had to do is turn around and follow your tracks back. Todo lo que tenía que hacer es voltear y ver dónde manejó. You could be out of sight of the lunar module within 200 yards. Pudiera estar 200 yardas de donde estaba el rocket. Because of this terrain up and down. Pero por este terreno no se miraba. The moon is made of the same elements and minerals as we have here. La luna está hecha de los mismos minerales que nosotros tenemos aquí en la Tierra. But since there's no atmosphere, it's pero como no hay atmósfera, that's different composition. La composición es diferente. You stood on the moon. It was always daylight when we were on the moon. Siempre era de día cuando estuvimos en la luna. From sunrise to sunset, 2 weeks on the moon. Desde que se amanece el sol hasta que se mete son 2 semanas en la luna. And then you have 2 weeks of night. Y tiene 2 semanas de noche. In Apollo, we couldn't stay on the moon at night because it gets very, very cold. Y en Apolo no podíamos estar en la noche porque se pone muy, muy frío. And our systems would freeze up. Y nuestros sistemas se iban a congelar. So we landed early morning on the moon day. Así es que aterrizamos en la mañana en el día de la luna. There's no atmosphere on the moon. No hay atmósfera en la luna. So there's no temperature like in this room. Así es que no hay temperatura como en este cuarto. But as the sun shines on the surface of the moon, it gets hot. Pero hay una luz de sol en la tierra de la luna y se pone caliente. And the higher the sun gets, the hotter the surface gets. Y entre más se levanta el sol y toca la luna, más caliente se pone. When we landed, the surface was about 85 degrees. Cuando aterrizamos, ese pedazo de tierra estaba como 85 grados. When we left, it was about 230. Cuando nos fuimos, era 230 grados de caliente. As I stood on the moon, I could look out and see the curvature of the moon. Podía yo ver la curvatura de la luna. And look up into the blackness of space. Y mirar entre todo lo negro del espacio. Where I stood on the moon, the earth was directly over my head. Cuando yo me paré en la luna, la tierra estaba directamente arriba de mí. And it always stays there. It never moves. Y siempre está allí, nunca se mueve. And you don't see any stars on the moon because the sun's shining all the time. Usted no mira ninguna estrella en la luna porque la luz del sol está todo el tiempo. It was exciting being on the moon. Era muy excitante estar ahí en la luna. We didn't want to come home. No queríamos venir a la casa. We were having so much fun. Nos estábamos divirtiendo mucho. It was all. Era todo. It was exciting. Era muy excitante. It was emotional. Era emocional. Every emotion you can imagine. Cada emoción que usted se puede imaginar fue lo que vivimos en la luna. And yet we felt right at home on the moon. Y aún nos sentimos como en casa en la luna. You had to trust your spacesuit. Tenía que confiar en su traje de espacio. If it breaks or pops open, you're dead like that. Si se abre o se hace ahí un agujero, usted se muere inmediatamente.
So if y'all seen all these science fiction movies where people don't have a spacesuit and they floating back and forth between spaceships? Si alguna vez ve usted películas de ciencia donde los hombres bajan de la luna sin traje, it doesn't work that way. No trabaja así. You don't have a spacesuit on, you're dead. Si no tiene un traje, se muere. If your spacesuit sprains a leak, si hay una liqueadera, a big leak, you're dead. Un orificio grande, usted se muere. So you trust your spacesuit. So tiene que confiar en su traje de espacio. We had a backpack on that had all of our oxygen, electrical systems. Tenía usted una mochila que tenía el oxígeno, los reguladores. Everything to keep you alive was on your back. Todo para que se mantuviera vivo estaba en tu espalda. One time I made a big jump and I fell over backwards. Una vez brinqué muy fuerte y me caí de espalda. That was pretty scary. Eso fue muy espantoso. Because if that backpack breaks, I'm dead. Porque si esa mochila se rompe, hubiera muerto. And so I rolled right and broke my fall. So me rodé y rompí otra parte. And I bounced onto my back. Y otra vez me levanté de la espalda. My heart was pounding. Mi corazón estaba latiendo muy fuerte. But I was still alive. Pero estaba yo con vida. So nothing had broken. Nada se había roto. I could see the earth out, straight out. Podía ver la tierra ahí enfrente. As I was on my back. Mientras estaba yo en mi espalda tirado. My commander came over and looked down and said, "You okay?" Mi comandante vino y me dijo, "¿Estás bien?" I said, "I think so. Help me up." Dijo, "Pienso que sí, ayúdame." And so as I got up, I looked up, and the TV camera was pointed right at me. Me levanté y la cámara de televisión me estaba filmando. And they were very upset. Estaban muy enojados. No more high jumps on the moon. No más brincadera en la luna. They didn't want to leave somebody up there. No querían dejar a nadie allá arriba. So after 3 days, we left the moon. Después de 3 días, dejamos la luna. Rendezvous with our spaceship in orbit. Metimos con nuestro sistema de espacio en la órbita. We started our journey home. Empezamos a descender a casa. On the way home, we had a spacewalk. We went outside. Cuando llegamos en nuestra avenida a casa, teníamos una parte de espacio y pudimos salir. What an awesome experience. Qué hermosa experiencia. As I came out of the hatch, I looked over, there's the earth. Mientras venía yo afuera de ese lugar, podía yo mirar la tierra. 180,000 miles away. 180 millas afuera, a lejos. And the earth was just like a new moon, a little sliver of blue and white. Y la tierra era como una luna, solo una pequeñita raya de azul y blanco. And I turned back this way, and over this way was this gigantic full moon. Y miré de este lado, y de este lado estaba, pero gigantesco, luna llena. And everywhere else you looked except for the sun was black. Y donde miraba excepto para el sol era blanco. In space there is no night. El espacio toda la noche. Sun always shines. El sol siempre brilla allá en el espacio. And so you just sat there, this beautiful. Así es que usted se siente. Es un hermoso ambiente. 2 days later we hit the atmosphere. 2 días después llegamos a la atmósfera. Going 26,000 miles an hour. Yendo a 6,000 millas por hora. And you're going in looking backwards. Usted va mirando hacia atrás. So as you decelerate, it pushes you back into your seat. Mientras usted acelera, le empuja el asiento. And almost immediately as we hit the atmosphere, there's a big fireball around the spaceship. Y casi cuando tocamos la atmósfera, una bola de fuego en el espacio. Deceleration got up to 7.5 times gravity. Nuestra desaceleración llegó hasta 7.5 tiempos la gravedad. And you can see through this fireball, blackness of space, and as it rolled over, you could see the Pacific Ocean. Y podíamos ver esa bola de fuego en el espacio, y mientras dio la vuelta, pudimos ver el Océano Pacífico. As we slowed down, the fireball dissipated. Mientras nosotros fuimos alentándonos, la bola de fuego desapareció. And at 10,000 feet, the parachutes opened. Y a 10,000 pies de altura, los paracaídas se abrieron. And we were home safely. Y estábamos en casa sanos y salvos. There were 12 of us that walked on the moon. Fuimos 12 que caminamos en la luna. I was number 10. Yo era el número 10. Of the 12 that walked on the moon, only 5 of us left alive. De los 12 que fueron a la luna, solo 5 salieron con vida.
Next year will be 50 years since we had the first landing on the moon. Hará 50 años de nuestro primer aterrizaje en la luna. The first man on the moon, Neil Armstrong, is dead. El primer hombre en la luna, Neil Armstrong, se murió. The second man is still alive. El segundo hombre todavía está vivo. My commander, who I walked on the moon with, he died in January. Mi comandante con el que caminé en la luna murió este enero. Anyway, 7 have died. 7 han muerto. So we never know whether we're going to have tomorrow. No sabemos lo que va a pasar mañana. I was not a believer then. Yo no era un creyente en ese tiempo. Well, I believed in God. Creí en Dios. I went to church. Iba a la iglesia. I was trying to be a good father, a good husband. Quería ser un buen papá, un buen esposo. And I had made a success. I'm 36 years old. I'd walked on the moon. Y había hecho un éxito. 36 años ya había caminado en la luna. You think you'd be satisfied? Tú piensas que quedarías satisfecho. But that drive that took me to the moon was still there. Pero aquella emoción que me llevó a la luna todavía estaba allí. What am I going to do now with the rest of my life? ¿Y ahora qué voy a hacer con el resto de mi vida? I had no peace. No tengo paz. And while we were in church, y mientras estábamos en la iglesia, my marriage and my family were falling apart. Mi matrimonio y mi familia estaba destruyendo, aún yendo a la iglesia. At this point, I had two sons. A este punto ya había tenido dos hijos. And a wife of 9 years. Y una esposa de 9 años. And we were going towards divorce. Y ya nos estábamos divorciando. And yeah, we had everything. Y teníamos todo. Money. Dinero. Position in society. Posición en la sociedad. Buena salud. But we were dying on the inside. Pero estábamos muriendo por dentro. And we looked like the all-American family on church every Sunday. Y nos veíamos como todas las familias en la iglesia. But the rest of the week was really bad. Pero el resto de la semana era muy mal, muy feo. It got so bad, 3 years later, my wife is considering suicide. 3 años después, mi esposa se quería suicidar. Her dream hadn't come true. Su sueño no se había realizado. She wanted a Prince Charming as a husband. Quería un príncipe azul de esposo que le satisfaciera su necesidad. Well, only God can do that. Solo Dios puede hacer eso. Well, fortunately, some people came to our church one weekend. Afortunadamente, algunos vinieron a nuestra iglesia un fin de semana. And they knew Jesus. Y conocían a Jesús. They had a relationship with Jesus. Tenían una relación con Jesús. And they had a peace and a love and a joy. Y tenían la paz, el amor y el gozo. And my wife looked at me and said, "I've tried everything but Jesus." Y mi esposa les dijo, "Yo he intentado todo menos a Cristo." She was in church when she was a baby. Ella nació en la iglesia desde bebé. Her grandfather was a priest in Nuestro the church. Nuestro abuelo era un sacerdote en la iglesia. Her uncle was the bishop of Atlanta. Su abuelo era el obispo de Atlanta. I mean, you couldn't be more in church. No podía estar más adentro de la iglesia que eso. But she didn't know Jesus. Pero no conocía a Cristo. And that night she asked Jesus in her heart in October 1975. En su corazón en octubre de 1975. And I watched her change. Y yo la miré ser cambiada. From sadness to joy. De tristeza a alegría. One instant. Un instante. But within a couple of months. No fue un instante, pero en un periodo de meses era otra persona. At that time we left NASA with the San Antonio area. Aquella vez dejamos NASA, nos fuimos al área de San Antonio. I finished my Air Force commitment and went into business. Terminé mi compromiso con la Fuerza Aérea y me fui a hacer negocio. I took my eyes off the moon and put them on money. Dejé mis ojos de la luna y los empecé a poner en el dinero. Surely money's going to satisfy this. El dinero va a satisfacer, decía yo. I made a lot of money the next 2 years. Hice mucho dinero los siguientes 2 años. More than I ever dreamed. Más de lo que me hubiera soñado. But I was still frustrated. Pero estaba frustrado. No peace. No había paz. And a friend of ours in church invited us to a Bible study. Y un amigo de nosotros en la iglesia nos invitó a un estudio bíblico. It was at the tennis club. Era allá en el club de tenis. But God showed up. Donde Dios se apareció. And it was all about Jesus. Y era todo acerca de Jesús. From Genesis to Revelation. De Génesis a Apocalipsis. The Bible's about Jesus. La Biblia es sobre Jesús. And so we get over to the New Testament. So nos llegamos al Nuevo Testamento. And I've been in Bible Sunday school since I was a little boy. Y recuerda que había estado en la escuela dominicana desde que era un niño.
And I realized when we got to John 3:16. Y me di cuenta cuando llegamos a Juan 3:16. God so loved the world that he gave his only son. If you believe in him, you'll not perish but have everlasting life. Porque de tal manera amó Dios al mundo que dio su hijo unigénito para que todo aquel que en él crea no se pierda mas tenga vida eterna. Jesus said that. Jesús dijo eso. Is that true? ¿Es cierto? Amen. Or is it a lie? ¿O es una mentira? Amen. Everyone in here has to make a choice. Cada uno de los que estamos aquí tenemos que hacer una decisión. You have a free will. Tiene una voluntad libre. You can believe it's true. Puede creer que es verdad. And receive the peace of God. Y recibir la paz de Dios. Or you can say it's a lie, I don't believe it, walk away. O puede creer es una mentira, no la creo, e irse por su camino. And God will never interfere with your decision. Dios nunca va a interferir en su decisión. Everybody in here has a free will. Todos aquí tenemos libre albedrío. Jesus says, I am the way, the truth, and the life. Jesús dijo, yo soy el camino, la verdad y la vida. And no one comes to the Father y nadie except through viene me. Al Padre sino por mí. Is that true? ¿Es cierto? Or is it a lie? ¿O es una mentira? You can believe it's a lie. Usted puede creer que es una mentira. And God won't interfere. Y Dios no interferirá. Some people say Jesus is a nice teacher. Algunos dicen que Jesús es un buen maestro. But he's not God. Pero no es Dios. Well, if Jesus claimed to be God. Si Jesús dijo que era Dios. And if he isn't, he's a liar. Y si no es, entonces mintió. And you get to decide. Y usted puede decidir. Every one of us. Todos los que estamos aquí. What are you going to say? ¿Qué es lo que usted va a decir? Sitting in my automobile, I looked over at my wife. Sentado en mi automóvil, vi a mi esposa. Sunday afternoon, I said, I believe. En la tarde de un domingo, le dije, creo. Jesus, come into my life. Jesús, ven a mi corazón. I didn't feel like a sinner. No me sentí como un pecador. I mean, I never murdered anybody. No. I never raped anybody. Nunca maté a nadie, ni violé a nadie. Those guys are sinners. Esos sí son pecadores. But we've all sinned and fallen short of the glory of God. Pero todos hemos pecado y caído de la gloria de Dios. And I knew I was short of God. Y yo sabía que estaba fuera de los planes. God began to speak to me Dios from the Bible. Empezó a hablar en la Biblia. Husbands, love your wives as Christ loved Maridos, the church. Amad a vuestras mujeres como Cristo amó a la iglesia. 100%. 100%. He loved you so much he died for you. Dios te amó y murió por ti. So husbands, do you love your wives 100%? Esposo, ¿amas a tu esposa 100%? Will you give yourself for her? ¿Darías tu vida por ella? I didn't. Yo no. And I asked God to forgive me. Y le pedí a Dios que me perdonara. And God spoke to my heart. Y Dios habló a mi corazón. Said the problem with your marriage is you. Me dijo, el problema de tu matrimonio eres tú. Most of us in the United States want to blame the next guy. Aquí en los Estados Unidos quieren culpar al otro. You know, if they just change, I'd have a good deal. Si ellos cambian, yo sería diferente. Well, God says you change. Pero Dios dice, tú cambia. And so I repented. Y yo me arrepentí. And we've been married 55 years y hemos estado casados 55 años en junio. We didn't go to the divorce courts. No fuimos a la corte de divorcio. God saved our marriage. Dios salvó nuestra familia. I was a military drill instructor dad. Estaba en el militar, instruido por la militar. When I went to the moon, I had a 5-year-old and a 7-year-old son. Cuando fui a la luna, tenía un hijo de 5 o 7 años. And I was hard on him. Y era yo bien duro con él. They were going to be perfect like I was. Tenían que ser perfectos como yo era perfecto. And so you can imagine what I put them through. Ya se imagina lo que le hice vivir. And I got to Proverbs. Y llegué a Proverbios. And it says, y dice, you have the power of life and death in your tongue. Tienes el poder de la vida y la muerte está en tus labios y en tu lengua. And God spoke to my heart and said, you have cursed your own children. Y Dios puso en mi corazón, has maldecido a tus propios hijos. I don't mean profanity. No digo profanidades, groserías. You tell your son you're stupid. Dígale a su hijo que es un estúpido. I put a curse on my son. Y lo ha maldecido a su propio hijo. And I love these boys. Y yo amo a mis hijos. How many of you have heard the rhyme, sticks and stones may break my bones, but names will never hurt me? ¿Cuántos de ustedes han oído el dicho que las... I don't know what happens from later, to be honest. But es este, ni los palos ni... Los huesos podrán cobrar mi cuerpo. And then what else?
names will never may break my bones. Oh, pero los nombres nunca podrán quebrar mis huesos. But names will never hurt me. Pero los nombres, o sea, las palabras malas nunca me van a lastimar. That's a lie. Es una mentira. There's not a person in here no that has been hurt by what somebody said about que no ha sido lastimada por lo que alguien ha dicho de usted. Not one of us. Nadie aquí. And so I was in tears. I love these kids. Yo estaba llorando. Amo a mis hijos. And I went to them and said, boys, I'm sorry. Y les dije, lo siento mucho, hijos. And the young one looked up and said, that's okay, Dad. Y el pequeño me dijo, está bien, papá. He was about 9 years old. Tenía maybe 11 years old. Tal vez 11. And I began to bless my kids. Y comencé a bendecir a mis hijos. And they began to blossom. Y ellos comenzaron a relucir como una flor de primavera. Now they... Adults, ahora son adultos, successful, exitosos in their careers, en sus carreras y profesión. Between them, we have 9 grandchildren. Entre ellos tenemos 9 nietos. And I'm blessing my grandchildren. Y estoy bendiciendo a mis nietos. We gotta watch what we say. Tenemos que cuidar lo que decimos. Guard your words. Guarde sus palabras. And God saved. Restored my relationship with my kids. Y Jesús salvó y restauró mi relación con mis hijos. I discovered God doesn't hate our money. Descubrí que Dios no odia su dinero. You know, it's God's idea that we work. Es la idea de Dios que trabajemos. It's God that gives us wealth. Dios es el que nos da riquezas. But the problem is, if you put money above God, el problema es que si pones dinero sobre Dios, you're in idolatry. Entonces está idolatrando. Which says in the Psalms, dice el salmista, do not be impressed when a man grows rich. No te impresiones cuando un hombre se enriquezca. And the splendor of his house increases. Y el esplendor de su casa crezca. He will take nothing with him when he dies. No se va a llevar nada cuando se muera. Not one penny. Ni siquiera una monedita. So it's not the money, it's the love of money. No es el dinero, es el amor al dinero. God, if God can trust us with money, He's going to give you some money. Si Dios puede confiarte el dinero, Él te va a dar dinero. He'll provide for us. Él va a proveer para nosotros. He wants us all to work hard. Quiere que trabajemos duro. So I really know now there really is a God. Yo sé ahora que hay un Dios. He has changed my life. Ha cambiado mi vida. He's changed my family. Ha cambiado mi familia. He's given me opportunity around the world to share the love of Jesus. De ir alrededor del mundo para compartir el amor de Cristo. And I know that God loves you. Y sé que Dios te ama. For it says, for God so loved the world. Porque dice que Dios amó tanto al mundo. No matter where we're from, no matter what language we speak. No importa dónde somos o qué idioma hablamos. No matter what color we are. Ni el color que tenemos. God loves you. Dios te ama. And all you got to do is to get receive God's love. Todo lo que tienes que hacer es recibir el amor de Dios. Decir, creo. Jesus did all the work. Jesús hizo todo el trabajo. We have all been bought with a price. Todos hemos sido comprados por precio. God's got a free gift for Dios you. Dios tiene un regalo gratis para ti. It's eternal life. Es la vida eterna. But you can refuse to give. Pero tiene que puede rechazarlo. I don't need that. No necesito eso. To walk away. Y salirse. To eternity without God. A la eternidad sin Dios. If you don't change your mind. Si usted no cambia su manera de pensar. The Bible teaches us light and darkness. La Biblia enseña hay luz y hay tinieblas. If you're with Jesus, si you're in the light. Si está con Cristo, está en la luz. If you're without Jesus, you're in darkness. Si está sin Cristo, está en las tinieblas. There's no in between. No hay intermedio. You're either in or you're out. Estás dentro o fuera. You're either walking in darkness or walking in light. Camina en la tiniebla o en la luz. And we decide. Y usted y yo decidimos. That's amazing. Es increíble. That God gives us that free will. Que Dios nos da ese libre albedrío. And He will never take it away. Y nunca, nunca se lo va a quitar. We can choose to love Him or we can choose to hate Him. Podemos decidir amarlo o podemos decidir odiarlo. I chose to love God. Yo decidí amar a Dios. I was 42 years old. Tenía yo 42 años. Changed my life. Cambió mi vida. Can change your life. Puede cambiar su vida. What are you going to decide? ¿Qué es lo que usted va a decidir? Have you made up your mind? Ha tomado una decisión. Make up your mind. Piensa bien. God knows. Dios sabe.
Big decision. Una decisión muy grande. But Jesus is the right way. Pero Jesús es el camino correcto. Él es el camino. Truth and the life. La verdad y la vida. I made that decision. Yo hice esa decisión. I hope you can too. Espero que usted también pueda. God bless you all. Thank you for having me. Gracias.